Такъия тӀад гьечӀого как бала гӀолохъабаз, щиб гьелде абилаха? БетӀер гьечӀев чияс бала тӀагъурги лъечӀого как. Цо вали шайихасухъе цуяв вачӀараб заманиялъ дос абуна досда, Сириялдаса вачӀана дов досда аскӀовеха, цоги кӀигоявгун, гьаб нужеца бетӀералда тӀагъур лъулареб хӀукуматалъ биччачӀогойищила, яги нужецаго лъечӀогойищин? Дос абуна бетӀер гьечӀогойилан, хвезеги хвана дов. БетӀер бугев чияс лъула тӀагъурха. Мисалалъе босани, гьелъие тӀубараб баян кьолеб буго ал-Имаму Кавсари абун кӀудияв гӀалимчияс, нилъер Кавказалъул ГӀусманиюназул давлаялъул ахирисев имам кколев хӀадис гӀелмуялъул, хьитал тӀад ретӀиялъулги, тӀагъур лъечӀого как баялъулги бицулеб хасаб раздел буго гъос. Гъос абулеб буго, гъуба жаниб бетӀергал тӀагъурги лъечӀого как бадуйла цогидал диянаталъул гӀадамаз килисаялда дубани бетӀер тӀагъур тӀаса бахъуй. Нилъер бусурбабаз тӀад лъезе бугил. Гьеб хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, бетӀерги тӀагъурги тӀаса бахъун бараб какин абур, гьеб хӀадисги гъос гъуба чӀезабулеб гьечӀо. Хьитазулги абулеб гъос гъуба, Жабраил малаикги вачӀун аварагас хьиталул как балеб мехалъ абунила, дур хьитазда чорохълъи бугин, какилъго бахъанила аварагас гъов. Жакъа нилъер заманиялъ хьитал нуца халабе. Нуца абула, гьеб масъала лъазе бигьаяб жо бугин. Жакъа хьиталги ретӀун цо чи рокъове жан вачӀулугун чӀужуялъул чураро халичалдаде. ЧӀужуялъ гъосие щиб абизе бугебха? Я. Къехь бахъун вохизе вуго. Гьасго цо барбаяле кӀулиятаниха ишго хвана. Яни щуд яги боксер. Къехь бахъун вохизе вуго. Куда лезешь, пацан, илигамха. Ай, дуда. Ой, чӀужуялъул халичададе улар чи. Жаниш дуда Аллагьасда цеве эхетизе рекъон букӀинар букӀиниле? БукӀулар. Гьеб бакӀал гьеб вопрос решать гьавула. Цониги чи гьечӀо хьиталги ретӀун рокъове жан халичададе улух. Ще улар, щегорлъ гъорле чорокал ругилав. Ва, я, вацел, чорокал ругин, Аллагьасда цеве щехе эхетун. Я, гьаб дур чӀужуялъул кухниялдаса гӀодобе гӀанищ бугев Аллагьасул хӀазрат, Аллагьасда цеве гьечӀеб бугевиле? ГьечӀелъахъ. Гьелъ нилъеца абуна, гӀемер жоялъ гӀелму къварагӀуларин, гӀакълуялъ гизагӀан жо нухда вачун. Нилъеца абулар кинабго гӀакълуялъинги абулар мугӀтазилатаз гӀадинан. Амма гӀакълу гьечӀев чиясе гӀелмуялъги жо кьоларо. ГӀелмуялъги жо кьоларо. Аллагьас битӀун бичӀчӀе тавфикъ кьего. ИзагӀан мекъи буха. Жакъасеб къоялъ дин биччараб маха, бетӀералда тӀагъурги лъун базе кколеб бакӀалда гӀакса ккана. Нуца халабе, коммунистал замане цониги я хӀакимас, я цониги чияс как балароан бетӀер гӀицӀго. Кисиниб бугеб квер бацӀала ункъаго рахъала гарацӀги ман гьадалъунги балаан как. Гьанже дин биччараб ма чортиказулъги базе лъугьана, къавагурдабазулъги базе лъугьана. Нахъе бухьун букӀина футболка, цо хӀамил букӀулан, цебе цо нахъа балеб жо бухьарабха, къили цебе инчӀого букӀизеха. Цебе хӀалсан бухьизе кколищ футболка, халатаб ретӀеб, байтурман, тупал, хамазулги ругин, хасават барзала букьан гӀаничиз. Гьеб куцалъ Аллагьасе бурчӀанаде, бурчӀичӀде, бурчӀанаде, бурчӀичӀде лекӀамун. Балеб какищ вукӀул гӀадамаз. Я, букӀулев ва. Я, гьеб какица щиб кьелеб чиясех? Мех-мех, кверги хъвадулев гъоба чӀун бугищ гъоба жиниб бакӀалайила. Гьеб жо гуро цо. Цинги жакъа цо дин биччараб махалъ гӀакса ккана нилъер авха. ГӀакса ккана. Дин биччараб махалъ хутӀараб камилаб букӀине ккеларищ абулеб жо. Масалан, гъоба базар бугищинаб ретӀел ретӀизе кколаро. Базаралда батула махӀцарщина хъванщина ретӀел. Я вац, инего ретӀел букъулев чи руго, гьавли Идрисил букъараб, квешаб жо бугебха. Щиб нилъ манекенищ вугев кинаб къадар ретӀизеха. Жакъа жутӀас бурт хатӀ ретӀана жиниго форма. Гьав цояс, гьав цояс жиниго ретӀана, гьав цояс жиниго ретӀана, француз жиниго ретӀана. Щиб нилъ манекеналищ вугев бусурбаби? Бусурбабазе хъван ГӀумар асхӀабас разияллагьу гӀангьуяс васият гьавулев вукӀарав аскаралъухъе: «ГӀалайкум бисияби абикум ИсмагӀил», нужеца нилъер эмен ИсмагӀил ретӀелда тӀад чӀвабейилан гурищха? Гьарзаяб гӀатӀидаб. ТӀадкъараб джинсги хав, жиго-жиго гӀадина, гьав вухьар, бинталъ вухьарав чи гӀадина. Вас гьеб гӀакъуба кьезе бевли черхалъе. Суждаялде арма, машгита жан вачӀе, сурукъа хӀалкӀусун бер ккезегун гъосда гьадейилан. Цингиха. Гьедин щуго саламатаб бихьинчи. Гьарзаяб нилъер умумузул халатаб букӀана ретӀел щибабизе гъоб, гьаб руху къутӀиги гӀавратги бахчизе букӀизе. Хан къанагӀатазаб букӀин сах. Домахалъ 50 сунат церукъа руччабаз ратӀлихъ бале. Нилъер жакъа руччабаз исламскийил абулезеха лъабго форма бахъула гъозулха. Гьарзаго, гӀатӀидго, тӀад жемун, тӀад жемун, жалго рахчун вукӀана жавгьар гӀадинах. Гьеб жакъа нилъее къварагӀараб жух. Нилъеца дин сверизабун буго, цо гӀундукьил абулаха, цо магӀарулалха бичӀчӀанищ, цо гӀундукьалиха, цо хъатиниб кквезе гӀуркьур гӀолъи тӀинугуре, цо щибли лъалареб жоялиха. Гьада нилъер умумуз нухдасан аннагӀан нилъее букӀизе баракатха. Дозул ретӀелги буго нилъеда бихьулел ретӀа-къайги, гьадинан лъураб папахаги бихьиназ гӀадинан, илагам чӀечӀун, папахаги, халатахъо ретӀелги, гурищха, бараб ханжарги. Гьебилаха хӀакъикъатала. Дол улбузухъги балай, жакъа бихьина хӀинкъулеб буго домах рукӀа улбузул балайх. Дома бихьина хӀинкъулеб. Гьеб бу жакъа нилъее къварагӀараб жо, вацал, умматун ла тагӀрифу тариха, умматиле жодор история лъалареб, ла тухӀсину сиягъата мустакъбалиха, бачӀулел гьелъ гӀуцӀуларин абулха. БачӀулел гьелъ гӀуцӀуларин абул. Нилъее тарих лъазе Аллагьас тавфикъ кьеги, гьелда нахъги рилълъине, нилъ гьечӀого рукӀине телевизоралъ, интернеталъ бихьизабу, обращение жо гьабулел, дол цо десировать гьарулел хӀайванал гӀадинах. Нилъ хӀайванал гурелъидал ругел.